lei. Nang raha i bam le du, heleu i bam le du, teinung ba ku lei, pau ziegene. Dalgi, dalgi. Thank you, thank you. Thank you, ngam lei. Ngam lei. Thank you, noi. Noi. 2025 BVS pie kau kum ge bamme bau kang ze, kie zai lua bazar kam ge, anui pat ze chuna participate tew ze lamui lei. Mai gu BVS ge hela gene wangme pelane, hang hedai si lei, hang rengeu gumbe wang gai lei. Zanai gene keluaname helane wangme tew, meramme BVS ge wangbe studentme leine, pelane haî kat ze rengeu. Penui chuna, kie zai lua, bazar kam ge pat lu ze participate tew ze lamui lei. Aige samme bau kang ze, penui DJs meramme da, music team meramme. God is good. All the time. God is good. All the time. All the time. God is good. God is good. All the time. Ibe chu hedau sing gu lei. Ketumzi, ketumzi. Alang mai gu ketumzi. Sumang mo. Lung chai sang e. Te to la ka ma. Sei na pang ai ka si ma. Tei deng. Zimai nam song ba ka ge ble. Smart di ko do. Pau di ko. Ba ka ge be. Ti da me pu da. Za, zai zak. Pi chop. Sui deng gu topic. Ga wai. I am chosen, mighty, set apart to serve. I will follow his way. Thank you. Stand a little somewhere, pray a little prayer. Here I am, speak to me, will do what is your prayer. Here I am, speak to me, will do what you say. Prayer. Here I am, speak to me, medal of honor, pure and bright, shining for Jesus, your guiding light, set apart for his battle, chosen and A zi zene Heromi Ndaime, a gu class ne senior, a gu hall zi zene Glorious Vessel. Good evening, everyone. Good evening, sir. I'm from senior, I'm from Young Adults. The title of my song is Vessel Song. Vessel of honor. Wow! Wow! Ni pa sim da. Good evening, each and everyone, respected judges. My action song is special song, Be a Vessel. Be a vessel of honor and pride. Wow! VBS gu priest lei, dezaine pa aige wang lu ze, ntau ma ra da, aki ge sap kai ra da. Hello ze, azang ne, chipau sap kai da dezaine. Zikum gu priest, zikum gu heguangpeu zene, samsa ai lei, samsa rabe, sammi ki sama kum, zikum tingkum changna ze ngkai medai kum gu, VBS gu heguang za i ne kum ze bam de lei. Hello du tingkum tat ka de lei. Kedeime ne nang chu heguang hangge kelang ai dai de lei, suang ai dai de lei. I ne tew chang makbe, i ne tew mi makbe, aipau leine ze, nang heguang teiwang daibe gene tei mi ze tei lau ze, pa ne, pa ka, heguang kechie pung dai rabe tage, sam yibe sai lu ze, pa ne heteu gua kai gu, pa ne kela pei gu, salam tew lu ze, chipau heguangpeu ze aige ntau gu, nda gu heguangpeu ze pa bamme keu ze bam dai di gu lei, kacheu ze. 25 gu prince chi nei mi chi la lau. Prince chi nei mi chi ma, chi ma la lau. Hang i ra numai mi, hang sia ra numai lau. Hang i ra numai mi, hang sia ra numai lau. I ra numai lei he. Okay, chuna ne declare tew de lei. Third Vacation Bible School, 2025, P. Songkai Baptist Church, ZBA Assam, VBS, bam wangbe, July date 14 to 20. Ge bam wangbe gene, VBS committeeme, P. Songkai kelume, Mister Felix Diamond. 2024 ga i ne heguang tew de lei, kane nai kuma, kedeimename ne nang chu hat kai beli gum ze, heguang hangge pa la gai ra de lei. 2025 gu VBS gu heguangpui hangge, azangpui du i de lei ze, Miss Inimle Diamond. Ne zikum 2024 gu guangpui chang di da ze, guangpui tewbe peria chang di da ze, naikum 2025 gu guangpui nang ne chai ra de lei. Kane nang ne kela pe salam tew ra da. Ziegene smart tew ra. Kamlang, hello, apui zi za. Apui zi a chi ma. Kai ko kum. Thank you. Apui zi a, ngau le. Peuzi, peuzi. Peuzi. Peuzi a chi ma. Heguang dei, heguang ram, peize ntu chu ra, di chu ra hang ziegene pastor ne hingnam gai ra da. Pa ne kelum lu ze amen, ne lu bechângge, chugume special ngau lu ze photo kapai nei ma kapai dau di lei. Photo kapai lu ze 10 minute lungki ne photo kap ra. Kap lu sui, lu zai na anui, carol, procession ze tat chu lei, kacheu ze ra lei. Hallelujah, hallelujah. Keringbe Rapeu Tingwang Jehovah, kelum de lei. bam lau, tewsak ze bam ta zu lau, nang rabe ne kiam dai lei. Keyibe na tew ra, a zu kedei mi gai lau, i ting zu zai mi ra hang, a zu teleu mi gai lau. Keyibe na kesiabe, Hera ziegene lia gu lei, i ting zu be mai de zai, a pui tew, rai tew gu. Keyibe na tew ra, a zu kedei mi gai lau, i ting zu zai mi ra hang, a zu teleu mi gai lau. Praise the Lord! Hallelujah! Anui hangge tingnai yibe, ringting yibe, anui pumsak yibe pei gai bei ze, anui VBS bam mi ze bam ra hangge pei lau ze, nang gu herakiangname ramme ne kelum, ramme mepua kakai. First ke VBS ki lam ke lei, lo chuk te ke gu, lei lu sa, This Little Light of Mine, ka ze ke te ka ba lei. VBS, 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 bam dai de lei. Kemuibe tew ra ba ra. A lung tew bam lei. VBS, VBS, i langbe ke lei. VBS, i langbe ke lei. VBS, VBS, bam dai dai de lei. VBS, bam dai dai de lei. Nang rai ram kemuibe tew ra ba ra. Kemuibe tew ra ba ra. A lung tew bam lei. VBS, VBS. Bible tei ze anui gu pastor ne kelum mai lu ze bam gai ra de lei. Kelum mai ra na de lei. Hallelujah, hallelujah. Ze bam lau ze, chuna i ning bam, nui lang sang la kau ne, nang ne hingname pe lu nei, ze nang di gu ning da ne kie peu di kua, nggia kakai ze i ram lei, i ge nang kai name pe tang sing, ai lau ze, tewkanringbe Rapeu, Jisu Khrista zi ne ne kie kelum la lei. Amen.